Olá, kolega sira, mai fila fali iha lisaun foun. So, lisaun ohin loron nian ha'u sei hanorin imi oinsá atu hatene fraze saida de'it mak ema sempre uza iha tempu dadeer. Atu nune'e imi mós bele uza iha imi-nia tempu dadeer, loroloron, para imi mós bele pratika imi-nia inglés. Maibé antes sira-ne'e ha'u hakarak atu agradese tebetebes ba imi sira ne'ebé mak horisehik haree tiha ona ha'u-nia vídeo ne'ebé mak ha'u tau tiha ona. La'ós sira-ne'e de'it, ba imi sira ne'ebé mak like, comment, share, no ba imi sira ne'ebé mak subscribe, agradese tebetebes ba imi, imi-nia reasaun sira-ne'e mak fó motivasaun ha'u atu kontinua halo vídeo hanesan ne'e ba imi hotu kedas. So, kontinua suporta nafatin ha'u, i dala ida tan agradese tebes ba imi. Entaun mak ne'e de'it, mai ita langsung tama lisaun. So, hanesan ha'u dehan tiha ona, iha ne'e ha'u prepara tiha ona fraze lubuk ida ba imi, atu hanorin imi oinsá imi bele uza fraze sira-ne'e iha tempu dadeer ho imi-nia família. Fraze ne'ebé mak ha'u halo ne'e ne'e pas loos ba iha atu uza iha família nia leet. Tanba saida? Tanba agora ne'e ne'e ita sai la di'ak ida, ita atu bá hasoru kolega mós la di'ak, ita atu bá eskola mós la di'ak, ita atu bá kursus mós la di'ak, ita atu bá eskola. Pokoknya ita sai la di'ak ida, so ita iha uma laran de'it. Entaun ha'u hakarak atu hanorin fraze sira-ne'e ba imi atu uza duni fraze sira-ne'e iha imi-nia uma laran ho imi-nia mai, pai, pokoknya imi-nia biin, maun-alin sira iha uma laran de'it. Para imi bele pratika imi-nia inglés. Tanba buat ida atu hakarak hatene inglés lalais, ida-ne'e tenke pratika beibeik. Tanba liuhusi pratika mak foin ita bele hatene. Ita bele hafal vokabuláriu barak, fraze barak, maibé kuandu ita nunka pratika, ne'e sempre susar mai ita, wainhira ita atu hahú konversa ida ho ema ida. So, mai ita langsung tama ba fraze primeiru ne'ebé mak ema sempre uza iha tempu dadeer. So, iha tempu dadeer, fraze primeiru ne'ebé mak imi bele uza mak ne'e: Good morning. Agora ha'u hakarak imi pratika ho ha'u. Good morning. Tanba saida mak ha'u dehan good morning? Tanba iha ne'ebé-ne'ebé de'it, wainhira ita hadeer mai, ita hasoru ema ruma, fraze primeiru ita hase'e ne'e mak dehan good morning. Tan ne'e mak ida-ne'e pas loos ba imi, wainhira imi hadeer mai hasoru mai, pai, ou biin, ou maun ne'ebé mak sai husi sira-nia kuartu, imi bele dehan good morning. Ya, ida-ne'e dalan ida ne'ebé mak imi bele pratika imi-nia inglés. Bainhira imi dehan good morning, sira mós bele dehan good morning. Depois bainhira hotu ona, ó bele husu fali fraze ho fraze, ó bele husu fali buat seluk ho fraze tuirmai ne'e. Fraze tuirmai ne'e, ó husu sira hanesan ne'e: Did you have a good sleep? Ne'e dehan katak ó toba di'ak ka? Agora ha'u hakarak imi pratika hamutuk ho ha'u iha parte inglés nian. Satu, dua, tiga. Did you have a good sleep? Ya, hotu tiha ema ne'e bele hatán, yes, I had a great sleep. Ne'e dehan katak sin, ha'u toba di'ak loos. Ou imi bele pratika hamutuk ho ha'u dala ida tan ba iha parte ida-ne'e. Yes, I had a great sleep. Agora, tuir fali mai, ó bele husu fali nia dehan hanesan ne'e: Did you dream about anything? Ne'e dehan katak ó mehi buat ruma ka lae? Agora ha'u hakarak imi pratika hamutuk ho ha'u iha parte nia inglés nian. Satu, dua, tiga. Did you dream about anything? Dala ida tan. Did you dream about anything? Oke. Agora, nia bele dehan katak yes or no, konforme saida mak nia dehan. Maibé se nia dehan, yes, I had a great dream, entaun ó bele husu fali ho fraze tuirmai ne'e hanesan ne'e: Can you tell me about your dream, please? Ida-ne'e dehan katak, bele ka ó konta mai ha'u kona-ba ó-nia mehi ne'e? Tuir fali mai, ó bele uza fali fraze ida-ne'e: So, what do you want for breakfast? Tanba bainhira ita hadeer mai, saida mak ita presiza halo, ita han breakfast, loos ka lae? So, what do you want for breakfast? Depois nia bele dehan nia hakarak han breakfast saida de'it, ou maibé se ó hakarak ko'alia ba ó-nia família hotu, maun, alin, biin, mai, pai, entaun imi bele dehan, so, what do you guys want for breakfast? Guys ne'e refere ba hanesan imi, imi hakarak han breakfast saida. So, what do you guys want for breakfast? Tetun karik dehan imi hakarak han matabixu saida. Agora ha'u hakarak imi pratika hamutuk ho ha'u parte ida inglés ne'e. So, what do you guys want for breakfast? Se ema ida de'it, entaun imi dehan, so what do you want for breakfast? Maibé dala barak ne'e tanba iha família ne'e la'ós ema ida de'it, ema barak ita atu han matabixu, sempre han matabixu hamutuk. Agora, wainhira matabixu hotu ona, fraze tuir fali mai, ó bele husu fali dehan hanesan ne'e: How was the breakfast? Did you like the breakfast? Rua ne'e, fraze rua ne'e, nia maksud hanesan, nia maneira husu mak la hanesan ida. So, imi bele husu naran salah satu ida. Imi bele dehan, how was the breakfast? Ou bele mós, did you like the breakfast? Agora ha'u hakarak imi pratika hamutuk ho ha'u, ho fraze rua ne'e. How was the breakfast? Did you like the breakfast? Ó gosta matabixu ka lae? Ou tuir ó-nia hanoin matabixu ohin ne'e hanu'usá? Agora, se kuandu nia gosta matabixu ne'e, entaun nia bele dehan, yes, it was delicious. Sin, gostu loos. Maibé kuandu hanesan nia ladún gosta, hanesan mais ou menus de'it, entaun nia bele dehan, it was okay. It was okay. Rona hela didi'ak, okay ne'e, ema barak hanoin katak di'ak. Okay, di'ak. Maibé la iha ida-ne'e la hanesan ho ida be okay. Ne'e la hanesan ida. Okay, ida-ne'e dehan katak mais ou menus. Okay, it was okay. Ne'e dehan katak mais ou menus. Like, agora ha'u hakarak imi pratika hamutuk ho ha'u. It was okay. Satu, dua, tiga. It was okay. Okay and okay. Ida-ne'e la hanesan ida. Tuir fali mai nia mós bele dehan katak matabixu ohin nia hahán nia la gosta ida. Pokoknya paling la di'ak mak matabixu nia ona. Entaun nia bele dehan it was the worst or it was horrible. It was really bad. Ne'e nia bele ko'alia hanesan ne'e. Depois imi matabixu hotu ona, ó bele husu fali ho fraze tuirmai. Fraze tuirmai ne'e ó bele husu hanesan ne'e. So, what is the plan for this morning? Ne'e dehan katak, so, planu ba ohin dadeer nian mak saida de'it? Ya, so what is the plan for this morning? Ou, so, planu ba ohin dadeer nian mak saida de'it? Ou ohin dadeer ita sei halo saida de'it? Ne'e maksudnya hanesan ne'e. Agora ha'u hakarak imi pratika hamutuk ho ha'u. Satu, dua, tiga. So, what is the plan for this morning? So, what is the plan for this morning? So, fraze sira mak ne'e, imi bele uza aban dadeer kedas, keta haluha imi pratika hamutuk ho ha'u tiha ona iha ne'e, maibé aban dadeer tenke pratika kedas iha imi-nia moris realidade nian ho imi-nia família. Atu nune'e imi bele hatoman an ko'alia lia Inglés. Mak ne'e de'it, ha'u sei hasoru fali imi iha lisaun foun, maibé ba imi sira ne'ebé seidauk subscribe, bele subscribe iha ne'e, ba imi sira ne'ebé mak foun iha ne'e, bem-vindo mai ha'u-nia kanál. Ha'u espera katak imi sei aprende buat barak ho ha'u i dala ida tan keta haluha share vídeo ida-ne'e, se imi sente katak imi-nia kolega balun mak presiza duni haree vídeo ida-ne'e, atu pratika mós sira-nia Inglés loroloron ho sira-nia família. I keta haluha like, no mós keta haluha comment. Entaun mak ne'e de'it, ha'u sei hasoru fila fali imi iha ha'u-nia vídeo tuirmai ho lisaun foun. Bye!